Selamat kembali lagi ke dalam Melangkah dalam Alkitab. Dan hari ini yang akan melangkah bersama saya, kita ada Aaron. Hello. Baiklah, tanpa memasak, hari ini kita akan melangkah ke dalam karakter Yunus. Mari kita sama-sama buka ayat firman Tuhan, iaitu di Yunus pasal 1 hingga 4. Sedikit pengenalan mengenai Yunus. Yunus adalah salah satu nabi yang popular dalam Alkitab, di mana dipanggil Tuhan untuk menyampaikan peringatan kepada penduduk Niniwe agar mereka bertobat daripada kejahatan mereka. Namun Yunus menolak perintahan Tuhan dan melarikan diri ke arah berlawanan dengan menaiki kapal ke Tarsis. Dalam pelariannya, Tuhan mengirimkan badai besar, menyebabkan Yunus akhirnya dilempar ke dalam laut dan ditelan oleh ikan yang besar selama 3 hari dan 3 malam. Jadi di dalam perut ikan, Yunus berdoa dan menyesali tindakannya. Tuhan kemudian memerintahkan ikan itu untuk memuntah Yunus ke darat. Setelah itu, Yunus taat dan pergi ke Niniwe, di mana penduduknya bertobat dan Tuhan mengampuni mereka. Amin. Baiklah, Aaron, jadi pernahkah kamu mencoba untuk menghindari situasi di mana Tuhan ingin kamu lakukan, tetapi akhirnya kamu menyadari bahawa itu adalah kebaikan bagi kamu? Ya, saya pernah coba untuk menghindari apa yang Tuhan ingin saya lakukan. Jadi di masa saya 13 tahun, saya pernah dipanggil untuk menjadi seorang penolong guru sekolah minggu. Tetapi masa itu, saya masih belum sedia untuk menjadi seorang penolong sekolah minggu. Okey, Aaron, jadi bolehkah kamu jelaskan sedikit mengapa kamu tidak mau mengajar, bahkan rasa sendiri tidak pandai mengajar? Jadi pada masa itu saya masih menjadi seorang penolong guru sekolah minggu. Dan masa itu saya masih berasa umur saya itu sangat muda dan anggap diri saya itu sebagai seorang abang kepada anak-anak sekolah minggu. Jadi pada masa itu, saya sebagai seorang penolong guru sekolah minggu, saya berasa sangat stres karena harus menjaga anak-anak sekolah minggu itu. Mereka sangat nakal dan degil apabila saya menyuruh mereka untuk mengikuti apa yang saya suruh mereka buat. Tapi tugas saya sebagai penolong guru sekolah minggu itu hanyalah untuk menjaga disiplin mereka dan juga tolong mereka apabila mereka buat art, buat seni dan macam itu, dan juga menghafal ayat Alkitab. Okey, jadi Aaron, selepas apa yang kamu lakukan dan apa yang kamu lalui, apa perubahan yang kamu rasa dalam diri kamu itu? Jadi sebelum saya ceritakan perubahan yang saya rasai, saya ingin ceritakan apa yang saya sudah alami pada bulan Oktober yang lepas. Jadi pada bulan Oktober yang lepas, ada satu camp kanak-kanak ini ataupun aktiviti kanak-kanak ini untuk hari kanak-kanak, iaitu namanya Joy Story. Jadi masa itu, saya menjadi seorang pelakon di dalam Joy Story itu. Jadi masa itu, saya pun mula menyedari kenapa saya ini boleh dipilih di dalam pelayanan sekolah minggu ini. Walaupun saya ini orangnya kurang sabar, seorang yang sombong dan ikut kedagingan pada masa itu. Tetapi setelah saya menyadarinya, saya pun mula percaya bahawa hal yang terbaik bagi kita adalah Tuhan yang sediakan bagi kita. Karena di dalam ayat Alkitab 1 Timotius 4 ayat 12, jadi dari ayat firman ini saya pun mula berdoa kepada Tuhan, mula tulus, mula setia kepada Tuhan di dalam pelayanan saya. Apa-apapun pelayanan yang saya lalui sekarang, saya pun akan meminta Roh Kudus untuk bimbing saya. Dan dengan kuasa Roh Kudus, kuasa Tuhan, saya percaya saya dapat melakukannya dengan baik. Puji Tuhan, Aaron, selepas dengan kesaksian daripada kamu, saya nampak Tuhan telah berubah kamu daripada kamu orang yang tidak mempunyai kesabaran, hinggalah sekarang kamu melayani dengan sukacita. Jadi teruskan melayani dengan hati yang sukacita dan teruskan berapi-api. Baiklah, jadi kisah Yunus ni mengajarkan kita bahawa tidak ada tempat untuk kita lari daripada kehendak Tuhan. Kadangkala kita takut akan cabaran yang menanti, tetapi jika kita percaya dan taat, Tuhan akan memberikan kita kekuatan dan juga jalan keluar. Oleh itu, daripada melarikan diri, marilah kita sama-sama belajar untuk mempercayai Tuhan sepenuhnya dan menjalani kehidupan dengan keberanian serta keyakinan bahawa Dia selalu menyertai kita. Jadi ketika kita berkata ya kepada Tuhan, kita akan melihat bagaimana hidup kita dipenuhi dengan makna, berkat dan juga damai sejahtera yang tidak pernah diberikan oleh dunia. Ada amin? Amin. Baiklah, sampai di sini sejak kita punya video pada hari ini. Kita jumpa lagi di video yang akan datang. Bye-bye. Bye. Langkah ke dalam Alkitab yang paling tidaknya hanya